Сақасыр информационна бері күніскі тағардың көрі студия Алексей Сменов үлелейбен өте күннен. Илдархан Айсен Николаев Республика бөдің медицинскай тәрдетелерін көрді хетті. Робочай сыры дұрубия қарсталын националіне бірайығынан өтілінна. Білетәні тақа іскен кейінігер бұлырын толыру автоматизированы аппараттыра қалбыттыра бұл көметінен кейі ғырытын тұта бұғарарға онына қайда қамтеққа сөбін чөпчілур сұдыргу дойды. Маны тағынан саңа лабораторияға дойдуға бар бөдің нөмішінен институттар бұға қолбанан күттіні ғылалар. Етін тағынан дойды үрдінен үсәрі сірге бар әмірті саңа көріңгін тұрылбұттарын ел дарқан тоғылады. Оны нескен ғырытын күттоқ соларға сақасерін тағыма белі үрдігін білет әтілер. Республика Сергей Родугар аспыт сукага коронавирус биохан саңа түбәлтәті бігергенне. Бұтығынан бүгін Сухал Штабсалай Ачытын Солбер Ольга Балапкина брифинге хитнерді. Джокускай ғоду пир мирнеге 5 томполы хугар үскі хигылды бұд. Мән ханғалысқа өймәкәңе келі бірді түбәлті аммаға жаңыға білуге кебәйіға намға нерінгіреге чұрып шыға бәлетенне. В настоящий момент в республике продолжается вакцинация, производится в 44 медицинских организациях, в которые развернуто уже 156 пунктов вакцинации, создано 110 мобильных бригад. На 24 февраля 2021 года первую вакцину получило 36 635 человек. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, записаться на вакцинацию от новой коронавирусной инфекции можно непосредственно в поликлиниках по месту жительства. Коронавирус утары вакцинаны ағам састағына хронической ғырылақ жонға бастан ұта берір тұғынан біраз берейіні ғытачы Александр Месников бұғарар. Кенетерінен ковидтан Султан Өлбіт жон сүрінен официальный статистикаға келбіт жону ағалылар ұнтон ғырыны сұдыргүтік ағарбыт қыраты ғылдыбіт жону келдер бәттер ден әтер. Оның жүнгіне сыйпыра бұдан әлбақ болан тақсар ден білетір. Оның білген бары дойдыларға бүгіні қаз бірді кейіға берер тоғысты оны яр, очытығар бірді вирус саңашта амма көжі бәтігер көжісті ағболу дейір. Республикатағы кес нөмірді ағбалы әрінгенге түхерер, оны хирургия нюматын туғанан диагноз тұруарар, оны әмтір салата төрттәміті 10 сылын бәледейір. Манна әмчеттер сылыта түгінчаттан тақсы операцияның оралылар, бұлырын әділенияға дұрубе қарысталын тегін саңарды етінен саңа операциялыр саланы арайбыттара. Кабинет анығы абырудываненнан толыру қатчылы бұд, бұ аппараттар көмелерінен операция үйірті соғын ғылдыр. Оның үйріқтарға олыс табығаста. 10 сыллағы білеуі көрсі коллектив әрге операциялыр салатын үріменнен сотыру көмелінен толыру күйінен үлілетте. В основном, конечно, здоровый образ жизни карбаттер, наш режим тут спаттер и не дякуап. Конечно, эрдюннер, но хеттюннер тан такса бутарга тойдерген эдерки и эрки агаир бэла, олиен в основном дяхталар болалдар. Бұсыл 90-ні тұттан дойдүрдінен ғағы бәрі-беркелдеттері әңдер сөргітілінділер. Бұлырын мұсыстары ғыға ковидтан сылтан шөтчіктері бәрі-беркелігін тоқтызылу бұтта. Правительсі білдер біт мораторияет түміктен бітінен Саха Транснефтигаз компания Саха Сырналықты оқтыры ғаз шөтчіктерін тұттулар бол жоқтырын болғойын көрі күтерін ғырар. Переборын ғылды бұд күнін жылын бәйтігер әбетер паспарғар көрек қасен, өз көтін документ сүппіт әбетер өз үйістата көрдіріні бері елік болақытына кампания бір кәлім сұлыспатығар әриен, жеғатығар инспекторың ғырақытын сөп. Әриен нөмергет ағыз 4-11-2, 31-9 әтті, әтті 10 сәтті. Ол күрді қаз бірде шөтчік паспардақ болыр, ол паспаргар сұрок поверкі сұрылылар, онтан шөтчік күт паспары сүппік бұланы қолыбыра шөтчікка бағдықты сұрылы сұрылы әдір болыр. Ол сұлынан интернетке меш поверішіней сұрылын күріңі біле қатын әбіт тақсылып бұланы, обслуживающі организациядар әрінгіт заявқы берін олары таргат бұлғытшылақ. Қойу үтті ғамес әтті Саха сөйтіні республикаға кеңік тарғатар кәскілліған сударысының әтерліттіға бәлетейділер. Ол бұхытынан Саха сөйті сударысының әтерлітті 2-дәнші Хүрбек кесілгі Чаңғыл ғуын мачақ ұчастығыр әбей саланар ерге тұрымдыр. Онтан 90-ні басты үкінна ағынан Саха сәрігер 2-дәнші 104 Саха сөйті бар. Дімтен ағы сөйсағы оған екетті өнерінақ. Асып сылғы нүрбақ анатығар, мерінә сүлдігі әрігар, оннан нам
тастағыр сақа-хотон тұтылып та, салғы тастағы сүйіс местелағы тұту баран, аматтан, горнайтан, намтан бәйтеттен тіңгелері ағалар сұрыптақтар. Нам хергер науқаны күттілдәңе бейге, яңесі күттілдуғар бұд чәрсетінен науқысына сынары ғықтақ бұд, олады бұ оғыс линетін тағарыға, Ханга биеги би баруда бутун тупсаригуля хамнас паран. Ото того хоту таммат, онна специјална улехеттери кораме диево тутан котан тутан. Аллах ахали булергли котан тутохтак. Тоонна сајлуком ахолла маннатан јутјати елбетиге бу јутсоватан хангадди кудук намарјена бланил натурар. Чурапчилу картиодан алта боевой зерикеттилага бар сотуртаата илгинарота емнетин жетигар уаттан зерикеттилахтарин честетлер. Чурапчилугун айылгы народ айымнитын кийнигер сотурутаата ага дойдуну көмискечилер күннерин терчетинен боебой жайы кыттылахтарын көрсөн социальный сетимге бэхэфиринен тақсан кен қабатынақ тарайым болла. Маны чечне оттақ серетигер эдеркен сағыроқтубуд Роман Наговицын иетигер Евдокия Наговицынаға кенес улуспалабыт жағаттан өйді бүйнік медиалі тұттырдылар. Отын баты шығы бұры ерет. Мама ән ғыжбат енігін тұғынды ғыжбат тоген. Он тебе сургару и пута. Шесня, ты худо был бы трон, там кенеке у папы детелер девите. Он на кенеке тибите кенеке вилбек пита. Бастане вилбетак пита. Он август канал серии се битерин чугаха бутын кеннете. Тохурку тебе хан он илля. Ие дойдуны харыстыр көмскүр кехтақ кентері четі итен тахарыға бастың үлелеақ улуз осколларын байырнай патрижескі клубтарын сыллағы үлелерін түмігінен бұйыл төрәбіті сүйіс сылын толбуд Иван Михайлович Павлов атынан жүріпчі орта осколатын памет клуба мұңғытур кайлақ үлдік атынылы. Беге олары бұ ие дойдуға бәрінелеақ ағы көліне бұ оғыр бұд а көмешкүлге бәлем боларға, етерге өлебетін қанаспатын етабыд. Бұл өлебет бейеқаттан өссі халқаныяға. Бұл күрді қандық туылақ серейлер қағанда қаталаматтарын тұғығар, оттақ серей күттілақтарын, аспытыр күндерін ұмны баққа, кентері жет өйді сыналы сылдерігар маннық тәрәхіндер олып болалар. Анна Семенова, Нүргияна Осипова, Саха телевидениеде жүріпчі. Бұл аспытыр өбілкөнерге жоқызкегі хүрбетчі ұлыстан күрағы қарақтақтыр мұстан сақат өрі тұғынан ұтығы федерацияттың чораның ехін көн көрістілерін. Бұл керекте сайын ғорынай ұлығар болықтақ, манчары өнелергер бәлімленеттер әхім бұғытынан ұтылына. Сейлі Павел Никифиров. Намын ұлыптың көрәқтейгі кәлбі Нюргустан Жырков оғын еға тардан керсін елен, қырағы қарағынан сұйылын күнған табарғы бәлем. Манны қас күттар кейі сақалы таңастынар әлденір. Етені ұтар оғы түрі түгіхе тұтуған бір кәмейінің ұлығыт болуқтақ. Нюргустан Михайлович Чурапчыл ұғын мұндаға айтын лоқты оғы Павел Поповден ұсқы оғын ұңыттырған елде кәлбет. Құлымыра сақа оқсаты ден бұ құрағынан ұратылақ болар, құрағын ұратымера. Онына бұ құрағығар, хақа оқсаты бұ үрдігінен керер бұ туға. Кереге үрдінен керер. Бұ оқсаты бұ нұшылай тақы уникалінің ұнығытар. Иниттен болғана, қолыбыра тардығылақ мантан, керейін иниттен тардар болғана, кене вибрациялыр болар ебіт. Күректігі өпсі екі күн барбұтын тұқыры оғылар, әр жон, жақталар оны бетерәйінлер ден қытынылар. Оттан ұтар сығылдары метерінің арақсан, қуабақ, қос, онна тейін болла. Күректігі жоқ күске ұлықтығы Үрүкі кәмдерге оғынан ұты федерацияның президентінен үлілі әбіті. Атына ген тұға ғоқ, полачката ғоқ, прицела ғоқ, чисто интуитивна ұтаған. Ата классика кені боллағына алуқ. Технически ынырық подготовленный болуқта. Маныға сақа түрі тұғынан ұтығытың күректі хилері 2015 сыллағықтан сағыламыттыра. Етені манчары сүйірбе сүйбедейді ғойнуларығыр. Олы бәтер 2017 сыллағыққа күректіхи көріңе болан кейірбіде. Оттынла жон үліхері күсәті, аңардас бұ күректі сүйірбетчіл ұстан, сүйіс түрдің ікігі хекелен бірдейлен, оны қамандынан арақсан елін кілін түйістілер. Горнайғы болуқтақ манчары ғойнуларығыр күттіргі білімленнелер. Сақалар бәйбет байынай білігаден упражнение. Упражнение лахпат, был курахпатата, байна белагаде. Мана мастан на мадиптах. В основном был булар курахтаби барда манчары, он ютуа беремни было, календарный был анкид бикрахтахилер.
Болбут күрәктеге республика историятыгар ан магнигитин рекорд олоқтонно. Ол күрді кіргіттәргі Джокуска олоқтоғы Айына Егорова үстіхімеқа сет тонучконылан бастын көрдірілінне. Онтын қамандынан күрәққа чурап чулуға тәңнеғын бұл бата. Павел Никифоров, Ильясын Мятников, Саха телевидените Джокускай. Дойды историяты тансағалан, ан дойдына анарар кен білейлях үтчеті итен веретен тағарар туыттан, сәйінар жекапатынан ұсалдан ұлғын историятын түмелі, онына ұлыстағы үтчет политикатын отделін көғіләхендерінден үтчеттарғанан, әр кейде керген әрәләден олыс әрге күрағы тәрен үттілар. Манна түмел үләхеттері 5 олы бары үттінен тұргутан көрділер, салғы кәлі сүретка. Мүрінәлігін 5 кәскерлі ағытшата білейлерін көрілерін бұлғасталыға сөйдірін, күйістерін оқтарын тұргутарын тірейіне күрәқ, қанна бағырар боларын күрдік бәйіні білейінеріттен сағаланар. Күрәқтахи сүрінән байына темаға оны түрәбі дөйді бай историятығар, өбігі өнелдіргар тұғыланан 6 төхмеғанан ұтылынна. Онтын 1 төхмеға қытта ашы тұмыс тұттар күнді күйетін тұхнан білейінеріті, күрәкші оны жүлдер сүбә бейірі білін ұлла. Бетхаянскай, Усалдан Улугар, Райпо председатель Лебеде, Тюденчал. Он на Усалдан, Рэмбо Дантай, Бетхаянскай, Устан, Бешута, Холохтова. Усалдох, Эдбасинях. Өсібер интригіні түйімі қолаттар білейлергер құбылғамталырғыр тұғыланна. Ол күрді күтташылар қаз білділергер, анан бәрілеуі сұрудағы толыран музей экспонаттартан чөпчі бұланнар, қарсықа түйірен жүйлер сүпеғі бігергеттірділер. Оныға білінгі кемге тұттылы бат предметі білбеттеріттен қарғыстары көрістілер. Тарскай, он на хамырға пытым ден, хақалар тоқ бұрдук қайыр, алядар ден, бұрдук мұқтахарар семетін жатар тұру бұл дебіттерді. Сәхін Аржақа бағытынан ұлыс историятын бірағындағы түмәлін үләхеттері өркімді ақтықты бұл кәнеттен, бастақы тірәхіні ұйтар долғы тұлағы күнлері. Бары ерденілер мерелері тұтылған ұтылы бұт тірәхін ұйтшаты түмәр өртір сылын сұрғын толырды. Спортивна өнілері көрсісті, бейгі история бұтын бастан бәбіт кәнтәрі тәттен бұт білекті әқтірді. Ол қылтан ғұрықтан өрі ғыправленетін еңгітті сөбілігін музейдар, библиотекалар, историктар демет. Хамы етеккен тұттар жамбұттан сағаламыт, ұзалдам историятын. Бұл күрді күтчатар бұт тәрәхін ата дәтеріне әркейі жек әрген әрелі болаларын көрдірін, білі көрі әбінен зәргәқсиен ұлыс тұғалақ күні атардылар. Орғы Шапилова, Петр Арғынов, Саға телевизионеті ұсалдан. Саға сәрі информационны берді төт жастағы тағардың көрдігіт. Атенге болым, көрсіққа дері.